Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Łódka dziadka świnki. Dziadek świnka zabiera Pepę i George'a na jeden dzień nad rzekę. Witajcie na pokładzie, moje serduszka. Pepo, George'u, musicie założyć kapoki. Kiedy Pepa i George są na łódce dziadka świnki, muszą nosić kamizelki na ratunkowe. Na tej łodzi ja jestem kapitanem. Tak jest, kapitanie. Tak jest, kapitanie. Kiedy kapitan dziadek powie wam, że macie coś zrobić, to nie ma dyskusji. Chyba, że rozkazy będą głupie. Kapitan dziadek nigdy nie wydaje niemądrych rozkazów. Oczywiście, kapitanie dziadku. George, podnieś flagę. Peppo, zadzwoń dzwonkiem. Tak jest, kapitanie. Babciu świnko, weź koło. Tak jest, kapitanie. Cała naprzód. Cała naprzód. Może powinniśmy trochę zwolnić, dziadku świnko. Dobry pomysł, babciu świnko. Nie chcę zużyć całego paliwa. Dziadku, fajnie było szybko płynąć. Nie martw się, Peppo. Później popływamy szybciej. Spójrz, jakaś inna łódka. Dziadek pies zabrał psa danego na łódkę. Ahoj tam, dziadku psie. Ahoj tam, dziadku świnko. Cześć, Dany. Witaj, Peppa. Dziadek pies jest najlepszym przyjacielem dziadka świnki. Ho, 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 ho. Bardzo się dziwię, że twoja łódka nadal pływa, dziadku psie. Jest prawie tak stara jak ty. A stara łódka jest wciąż dużo szybsza niż twój nowiutki jacht, dziadku świnko. No cóż, stary morski psie, ścigajmy się. Przygotuj się na przegraną, kotwico morska. Ho, ho. Obaj zachowujecie się jak małe dzieci. Dziadek pies nazwał mnie kotwicą morską. Nazwałeś go najpierw morskim psem, dziadku. Powinieneś go przeprosić. Zrobię to, jeżeli on mnie przeprosi. Dziadku, przeproś dziadka świnkę. Jest twoim przyjacielem. Nie, on jest kotwicą, a moja łódka jest szybsza niż jego. Dobrze, morski psie. Ścigajmy się do następnego mostu. Liczymy do trzech. Raz, dwa... Już! Wystartowałeś za wcześnie! Złap mnie, jeśli potrafisz, kotwico! Wodny pies! Tylko tak szybko potrafisz? Nie złapiesz mnie! Wygrałem! Ojej! Dziadkowi skończyło się paliwo. Bardzo mądrze, kapitanie dziadku. Może płynąłem trochę za szybko. Jak wrócimy do domu? Spójrz, tam jest dziadek pies. Dziadek pies podholuje nas do domu. Nie, nie chcę holu tego psa morskiego. Nie proponowałem, że cię będę holować. Czy wy kiedyś dorośniecie? Dziadku, proszę przeproś dziadka psa. Przepraszam, że nazwałem cię morskim psem. Dziadku, przeproś dziadka świnkę. Wybacz mi, proszę, że nazwałem cię kotwicą. No dobrze. Dziadku psie, będziesz tak miły i scholujesz nas do domu. Z wielką przyjemnością, madame. Łap, kapitanie! Tak jest, skipper! Dziadek pies jest najlepszym przyjacielem dziadka świnki. Dziadek pies holuje łódkę dziadka świnki do domu. Najważniejsze jest to, że wygrałem wyścig. Dziadku świnko! Niedobry dziadek świnka! Peppo, zadzwoń dzwonkiem! Tak jest, kapitanie dziadku! Postacią głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torchan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.
świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka.